Dumelang hle metswalle ya rakgadi, ke a le dumedisa hohle moo le bohileng le hona teng. Ya le dumedisang letsatsing la kajeno ke rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya ka hle, ke a tshepa hore mo le leng hona teng le se le itukisitse, le se le malalalaotswe, le emetse ho utlwa hore na rakgadi o re tshwaretseng letsatsing la kajeno. Mme he metswalle ya ka, re a tseba hore pele re qala ditaba tsa rona, re tla fumana lehlaso, ebe ka mora moo re fumana thapelo, ebe jwale re tla tswela pele ka ditaba tsa rona. Mme he baratuwa ba ka, le tlo bina le rakgadi hore re tle re qale ditaba tsa rona ka mafolofolo. Jwale he rakgadi o tla qala ebe wa re binela. Jwale le lona ka moo le bine le nna he. Ha hona ya tshwanang le Jesu, ha hona ya tshwanang naye, ha hona ya tshwanang le Jesu, ha hona ya tshwanang naye, ha hona ya tshwanang le Jesu, ha hona ya tshwanang naye. Ha hona ya tshwanang le Jesu, ha hona ya tshwanang naye. Matlamat hohle hohle ka dikoloa, hohle hohle ka mo fumana Jesu wa ka, ha hona ya tshwanang naye. Amen he metswalle ya ka. Mme jwale he re tlilo rapela. Ntate Modimo re a leboha. Re leboha sebaka seo re se fumanang kajeno re le bana hore re boele re tlo fumana thuto ya rona. Mme ntate re a o mema, re kopa o tlo be le rona, o re thuse ho ba bana ba mamelang, re tle re utlwe se bolelwang ke pale ya letsatsi la kajeno. Re beha tsohle taolong ya hao ka lebaka la Kreste Morena. Ha o be jwalo, amen. Amen he metswalle ya rakgadi. Mme jwale he baratuwa ba ka, re fumane lehlaso ka rakgadi le lona le ntse le bina ka moo. Mme ra boetse ra rapela. Mme jwale he metswalle ya ka, re tswela pele ka pale ya rona ya letsatsi la kajeno. Jo metswalle ya ka, hothwe ho ne ho ena le bahlankana ba babedi kapa bara ba babedi ba motho. Mme he metswalle ya ka, hothwe bara bana kapa bahlankana bana ba ne ba na le mesebetsi e fapakaneng eo ba e etsang. Hothwe e mong o ne e le modisana wa mehlape, kapa o ne a disa mehlape kapa diphoofolo. Hothwe enwa e mong e ne e le molemi, o ne a hlokomela jarete. E ne le motho wa di-garden-eng he metswalle ya ka puo e tlwaelehileng. Jwale he metswalle ya ka, hothwe batho bana ba ne ba dutse ba etsa mosebetsi ona wa bona letsatsi le letsatsi. Mme he baratuwa ba ka hore ha bo bona ho ne ho tlwaelehile hore ho na le nako eo re ka fanang ka seo re se sebeditseng, kapa ra beha ka pele ho Ntate Modimo seo re se sebeditseng. Hothwe ya re ka letsatsi le leng he, bahlankana bana ba babedi, ya ba e mong o fihla a tlisa ka pele ho Ntate Modimo seo a nang le sona ho tswa mosebetsing wa hae. Enwa ya disang o thuhile a tlisa makonyana a hae, ya ba o beha ka pele ho Ntate Modimo, makonyana a hae a matle a nontshitsweng kapa a nonneng. Ya ba o fihla a bontsha hore Morena, nna ke sebeditse tjena, kapa Ntate Modimo nna ke kopa o ntlhonolofatse hodima sena kapa hodima mosebetsi ona wa ka wa ho ba modisana. Tseo ke sebetsanang le tsona ke tsena. Mme ya ba he ho bonahala e le diphoofolo tse ntle, e le mehlape e metle he ka pele ha sefahleho sa Ntate Modimo. Ya ba enwa ya hlokomelang di-garden, enwa ya hlokomelang mane jareteng, a sebetsanang le tsa jareteng, ya ba le yena o tlisa ka pele ho Ntate Modimo tseo a sebetsanang le tsona. Ya ba he o tlisa meroho ya hae, o e beha mona. Hothwe empa ha ba le babedi jwalo ba tlisitse e mong le e mong seo a sebetsanang le sona kapa seo a se hlokomelang, Ntate Modimo o ile a kgahlwa ke dimpho, kapo o ile a kgahlwa ke nyehelo ya enwa
ya hlokomelang diphoofolo kapa mehlape, yaba o kgahlwa ke tsona. Mme a bona hore o fane ka pelo e thabileng ebile a fana ka tse jwang, ka dimpho tse ntle. Empa enwa ya hlokomelang mane jareteng, enwa a sebetsanang le jarete, a sebetsanang le meroho ka mefuta ya yona, enwa ya lemang dihwete, enwa ya lemang cabbage, enwa ya lemang spinach, a lemang dintho tsohle, a lema di-beetroot. Yaba ntate Modimo ha a kgahlwe ke dimpho tseo a faneng ka tsona. Ho thwe di ne di sa kgahlisi. Ka mantswe a mang, ha re utlwisisi kapa ha ho utlwisisehe hore na ekaba o ne a tlisitse dimpho tse jwang ho tswa mosebetsing wa matsoho wa hae wa jarete. Di ne di sa kgahlisi, yaba ntate Modimo ha a kgahlwe ke tsona. Mme he metswalle ya ka, re tlilo utlwa ha morao hore na hantle bahlankana bana mabitso a bona ke bo mang. Mme he baratuwa ba ka, ho thwe e itse ha enwa e mong a hlokomela, hobane ha ba le jwalo ho thwe e ne le bahlahlamani. Enwa e moholo ha a hlokomela hore moena wa hae e leng enwa a neng a hlokomela diphoofolo, ena ho amohetswe dimpho tsa hae. Yaba pelo ya hae e ba bohloko. Ho thwe yaba sefahleho sa hae se a sosobana, se bontsha se hloka thabo. Yaba ntate Modimo wa mmotsa hore na jwale e ka ba sefahleho sa hao se sosobanetseng ke eng ha o bontsha o sa thaba? Ho thwe yaba o re nna ke ntse ke le hantle, ha hona bothata ba letho. Empa ho thwe qetellong yaba enwa moholwane o fihla a jwetsa moena wa hae hore ha re tsamaye re ke re ye kwana thoteng, kapa re tsamaye re ye kwana naha thote. Yaba ba ya. Re hopole hore yena mosebetsi wa hae e ne le wa jareteng fela, empa tsatsing leo yaba o re ho moena wa hae, ha re ye naheng. Tsatsing lena yaba o tsamaya le moena wa hae o ya naheng. Mme ha ba le naheng moo, ka lebaka la hore pelo ya hae e sentse e mo kwatetse ka hore dimpho tsa enwa moena wa hae di ile tsa amohelwa, tsa thabelwa, empa tsa hae tsa ske tsa amohelwa. Yaba o fihla a tsohela moena wa hae matla, ha ba le naheng yaba wa mmolaya. Ke ka lebaka la ho hloka eng metswalle ya ka? Ha re mametse ditaba tse, ke ho hloka lerato hwa moholwane ho moena wa hae. O hlokile lerato la boena, kapa o hlokile lerato la boholwane ho moena wa hae. Yaba o ba mona, yaba o kwatela hore yena dimpho tsa hae ha di a thabelwa kapa ha di a ananelwa. Yaba wa mmolaya. Mme he baratuwa ba ka, ha re fihla re tlo phethela ditaba tsa pale ena ya rona, re tlilo bala temana ya 11 ka bukeng ya Johane. Re tlo bala fela kgaolong ya 3. Jwale he metswalle ya ka, re tlo utlwa hore na hantlentle moholwane enwa ha a qetella a bolaya moena wa hae ka lebaka fela la ho hloka lerato, ka lebaka fela la pelo ya hae e seng ntle. Hobane jwale pelo ya hae itse ha e utlwa bohloko, yaba o sitwa ho amohela seo a se boneng kapa seo a se utlwileng. Yaba o tsohela ngwana bo matla, wa mo bolaya. Mme he metswalle ya ka, re tlilo bala temana ena ya 11 ho Johane kgaolo ya 3. Mme temana ena ya 11 e re molaetsa o le utlwileng ho tloha tshimolohong o re rataneng. Re se ke ra tshwana le Kaine, eo e neng e le wa e mobe, mme a bolaya ngwanabo. O ne a mmolaela ke hobane diketso tsa hae di ne di le mpe, empa tsa ngwanabo di ne di lokile. Re badile temana ya 11, ra fella temaneng ya 12 he metswalle ya ka. Ka mona ka Johane kgaolo ya 3. E le hore metswalle ya ka kapa baratuwa ba ka, re a utlwisisa hore na mabitso a bahlankana ba ke bo mang? Re a utlwa na mabitso a bahlankana ba ke bo mang? Bana ba neng ba na le mesebetsi e sa tshwaneng, e mong e le wa mehlape, e mong e le wa jarete. Jwale he metswalle ya ka, re a utlwa hore mabitso a bona ke bo mang? Re a utlwa hore ho thwe
Mona ho thwe batho ba ratanang re etsetswa mohlala ho thwe molaetsa oo re utlwileng ho tloha tshimolohong o re rataneng. Re se ke ra tshwana le mang? Re se ke ra tshwana le Kaini eo e neng e le wa e mobe, mme a bolaya ngwanabo. Mohlankana enwa metswalle ya ka ya ileng a bolaya ngwanabo kwana naheng ke Kaini. Lebitso la hae ke Kaini. Re jwetswa ke temana ena ya 11 mona ho Johanne kgaolo ya 3. Ebe e tswela pele mona temaneng ya 12 e re, e ya botsa ho thwe o ne a mmolaela ho thwe ke hobane diketso tsa hae di ne di le mpe, empa tsa ngwanabo di ne di lokile. Ngwanabo ke mang? Ngwanabo Kaini ke mang metswalle ya ka? Ke Abele. Ngwanabo Kaini ke Abele. Abele ke yena eo ho thweng diketso tsa hae di ne di lokile. Diketso tsa Abele di ne di lokile. Diketso tsa Kaini di le jwang? Di ne di le mpe. Ke ka hona a qetelletseng a entse jwang? A bolaile ngwanabo Abele ka lebaka la diketso tse jwang? Tse mpe metswalle ya ka. Ditaba tsena kaofela tse re jwetsang hore molaetsa oo re utlwileng ho tloha tshimolohong o re rataneng, re di bala tlasa sehlooho se reng ratanang. Mme metswalle ya ka, re ithutile letsatsing la kajeno ha re fihla qetellong ya pale ena ya rona hore re lokela ho ratanang. Re lokela ho rata ba bang jwalo ka ha re etsa jwang? Jwalo ka ha re ithata. Re lokela hore ha ba bang ba entse dintho tse ntle ho feta tsa rona, re thabe, re be re ba thabele, re be re ba lebohise. Hobane ha ke re ha re tlo etsa dintho tse tshwanang ka dinako tsohle, e le hore ha e mong a entse ntho e ntle ho feta ya hao, o mo thabele, o mo lebohise, e le hore o tlo se ke wa tshwana le mang? Le Kaini. Ebe o etsa jwang? Ebe o etsa dintho tse mpe hobane jwale re a utlwa hore Kaini yena o ne a etsa dintho tse mpe, ya ba qetellong o etsa jwang? O bolaya ngwanabo. Mme metswalle ya ka, thuto ya rona ya letsatsi la kajeno e fella hona mona. Re ithutile hore bahlankana ba babedi ba utlwileng pale ya bona ke Kaini le Abele. Mme rona ha re batle ho tshwana le mang? Ha re batle ho tshwana le Kaini eo diketso tsa hae di neng di le jwang? Di le mpe hobane e ne le wa e jwang? E ne le motho a sebeletsang a jwang? E mobe. Mme metswalle ya ka re tlilo phethela ditaba tsa rona letsatsing la kajeno. Re tlo inamisa dihlooho tsa rona thapelong. Ntate Modimo, re a leboha. Re leboha palo ya lentswe la hao e re sa tswa e fumana. Re leboha pale eo re e fumaneng ho tswa lentsweng la hao. Re le bana, ntate, re kopa hore o hlonolofatse mme e mong le mong ya utlwileng pale ena a tle a etse ka yona. Re tle re be bana ba ratanang ho fihlelletse re ba re tsofetse. Re beha tsohle taolong ya hao ntate, ho fihlella nako e tlang o ntse o re bolokile. Ka Kreste Morena, amen. Amen metswalle ya rakgadi. Mme baratuwa ba ka, thuto ya rona ya letsatsi la kajeno e fella hona mona ho fihlella nako e tlang. Rakgadi o sentse re le be le letsatsi le hlonolofetseng. Le se ke la lebala ho etsa jwang? Le se ke la lebala ho itlhokomela. Le se ke la lebala ho etsa jwang? Ho hlokomela ba bang. Le se ke la lebala ho etsa jwang? Ho hlompha batho ba baholo le ho hlompha batho bohle.